Roob yog hav tim zoo nkauj tshaj plaws li os. Yog mas roob yog hav tim zoo nkauj tshaj li os. Nyob rau toj siab no ces yeej muaj tej huab cua zoo thiab tej roob hav zoo nkauj li no kawg. Ua cas xwb, hnub no koj nrog kuv mus si puas lom zem thiab? Lom zem mas, yog muaj koj nrog kuv ces yeej lom zem suab si. Los yog muaj koj nrog kuv hais ua si rau txhua hnub los kuv yeej tsis hnov sab li. Yog mas, yog tias wb sib hlub npaum no, wb sib hlub mus kom kawg na, wb txhob sib tso. Li pab li, kuv ntshai tsam tsis muaj hnub twg koj pauv siab ntawm kuv mus xwb os, vim rau qhov tias kuv lub neej txom txom nyem. Kuv tsis hloov siab li os, tseem muaj koj no kuv saib ces kuv hlub koj mus kom kawg thiab kuv tsis muaj no. Yog mas. Kuv ntshai tsam tsis muaj hnub twg koj ho tsis hais li ntawd xwb, koj pauv siab ntawm kuv pais ces tshuav kuv ib leeg ces kuv kho siab heev. Tsis muaj hnub kuv hloov siab li os, tsuas koj hlub kuv ces kuv hlub koj ces tau xwb na. Nco qab ntsoov na, li ntawd sib hlub mus kom ntev na. Li mas. Txhob pauv siab. Tsis pauv li os. Ntawd pais yom, pais yom. Ob, Phaj, yuav txhob txawm siav, koj mus deb no yom, wb mam mus yom. Ntxim qab li, koj mus deb no yom. Ua li ntawd ces pais kuv mam de de no yom. Ntawd koj nyob no kuv mus de txiv kab thob no pais na. Li ntawd mas, nyob no tos koj na. Ua zog. Ob, Pheej, de lub ntawm koj mas, ntawm koj daj ntxim qab ntawd zoo li Pheej. Yog lub no. Yog kawg, yog lub ntawm koj kawg. Qab tshaj plaws li os. Yog mas de ntawm koj. Laib kiag. Koj de txiv qab li, pais na yom. Pheej, koj noj ib sab kuv noj ib sab. Ntawd puas yog? Ntxim qab heev li. Ntxim qab heev li yom, ntawd no yom. Sib hlub npaum no, ib lub txiv qaib ob leeg noj, koj txhob hloov siab rau kuv na. Kuv tsis hloov li os Pheej. Twb noj txiv tas ces wb pais yom. Tab sis mas Pheej, tau wb dab peb lub txiv lawm noj tag kev yom, tsam ntxim qab ne. Txiv puas yog? Yog mas. Laib kawg mas, ntawd kuv mam dab peb lub nqa tag kev ple tau noj yom. Yog li kiag ntawm koj ntxiv xwb Pheej. Li yom. Ntshai tsam ntsis lawm hnub nej tsis tuaj nrog peb noj cov txiv na, kho peb siab heev. Muaj kawg mas, txhob hais li ntawd mas, yeej muaj kawg os. Li no mas, li no ces wb pais no xwb yom, wb sib noj wb pais yom. Tau mob no lawm. Kuv saib no. Koj pais pom laib mas? Pais tsis laib lawm. Pais tsis laib ces kuv mam ev koj yom. Nqa kuv lub txiv yom. Kuv ev koj yom. phauj lawv mas mus no pem. Mus no pem puas yog? Mus txoj kev no pob pem. Ces tej zaum nres siab no tsis ua cas npawg yom? Nres, nres ntawm no ces wb pais txoj kev no pob pem, pem toj siab puag pem os peb phauj lawm. Nres tsheb no xwb mas yom, pais. Muab tsheb tso ntawm no ces wb pais, ib chim nyaj wb rov qab los xwb. Nrog toj siab kev nce tuaj kawg thiab yom. Tuaj nram nroog tuaj tsis tau tuaj, wb no mas mob ceg xwb os. Nyob pais, hav ntuj kuj quaj li thiab. Mob ceg, nyob nroog ntev no tau tuaj pem toj siab tuaj mob ceg npawg. Sov tshaj plaws, tuaj txog pem no hnav tsis tau tsho li os. Sov tshaj plaws thiab. Tau kawg. Ub npawg, ub, nkauj nraug sib hlub pem, ub, Hmoob toj siab txawj txawj sib hlub thiab yom. Pais, pais wb. Nyob zoo, npawg, neb yog tuaj mus hauj lwm dab tsi os? Ub, yog hais tias wb tuaj mus saib tus phauj lawv pob pem lawv niag zos Roob Tauj pob saum roob saud na, saum toj ntxhab saud na. Yog, nej tuaj mus saib phauj pem peb zos lawv yog? Yog. Ub npawg, es koj npe hu cas thiab koj yeej ib txwm nyob no los yog koj nyob qhov twg tuaj thiab? Kuv npe hu Pheej no npawg. Yeej ib txwm nyob ntawm no xwb os. Es no yog koj poj niam los? Tus hluas nkauj npawg, tus no kuv tus hluas nkauj. Koj tus hluas nkauj puas yog, neb tuaj mus ua si puas yog? Kuj yog mas. Ub npawg, es mus no pem uas nej zos pem tsuas ho deb mam li txog thiab, ua ntev ntev no tsis tau tuaj lawm thiab, mus ho deb mam li txog zog ne. Qhov no pem zos pem puas yog, tsuas tsis deb xwb os. Pais ib pliag zog twb nyaj txog thiab. Ntawd puas yog? Ua tsaug wb pais lawm. Li ntawd, zoo siab mam sib ntsib dua ob tug npawg. Li ntawd, mam mus na. Ob Pheej, ob tug pab tab ntawd yog leej twg na? Mas koj ncaws txawv luaj li ne. Kuv los kuj tsis paub thiab paj dij. Yog, yog lawv tuaj nram nroog tuaj ne yog? Tej zaum lawv yog cov tuaj nram nroog tuaj. Ob paj dij, xyoo no kuv muaj cov phooj ywg los yog cov npawg pem zos lawv kuj mus ua zog rau nram nroog tas li hos. Kuv kuj hnov hais tias lawv pem ua zog tau nyiaj kawg nkaus li os paj dij. Yog es lawv mus ua zog ib hlis laib pes tsawg na? Lawv mus ua zog ib hlis lawv kuj laib nyiaj txog li 10 tawm lab ntawd thiab. Yog, yog ntawd ces ob peb caug no kuj sib yuav tso. Li ntawd no, kuv kuj xav li ntawd thiab tiag paj dij, tiam sis mas lub neej tseem txom txom nyem thiab kuv tseem xav hais tias kuv yuav hais koj hais tias noj peb caug tag no seb koj puas kam es kuv yuav mus nrog cov phooj ywg ua zog nyob rau nram nroog seb koj puas kam nrog kuv mus ua zog nram nroog no es wb pais khwv kom muaj nyiaj mam sib yuav no. Li ntawd los laib mas, yog tias noj peb caug tag wb mus nram nroog no ces kuv nrog koj mus thiab. Ua li ntawd na yog, ua li ntawd ces xyoo no noj peb caug npaj wb pais khwv nyiaj, tus twg wb muaj nyiaj mam sib yuav thiaj tsis txom nyem los. Li ntawd mas. Ua li ntawd yog, tham li ntawd yog, tham li ntawd. Ub, paj dij, koj saib tid seb muaj ib nkawm noog txawj sib hlub tid hos. Nyob qhov twg na Pheej? Nyob tid ne. Pheej, koj txawj dag kuv. Kuv tsis dag koj, koj tuam na, sib hlub tshaj plaws li. Mob ceg dhau. Ua npawg, ub npawg, kuv ua nkauj nrog ntawd txawj sib hlub kawg tab sis tus nkauj ntawd zoo nkauj kawg ntxim nyiam nkaus, ua cas kuv cia lam nyiag nyiam nws li thiab. Luag twb muaj los nrog pheej tseem nyiam tsis tau tham muaj nrog lawv zoo. Yog mas, yog txhob muaj nrog mas ub, tus nkauj Hmoob toj siab ntawd hais kawg yom. Zoo kawg nkaus.